saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, vala ve maũndũ maingĩ mekĩkie tũkũelesya Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsoma. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Malombe easya atongoi na ma MCA mbungenĩ ya Kitui ala manamũvũa no nginya metye ũekeo. Ma MCA ma Maendeleo Chap Chap Masakũ mekũlya Kawaya aumanwe na kyama kĩĩ Chap Chap ndĩkalikana na UDA. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki easya silikalĩ nĩyĩendee na nĩkũendeea kũseũvya mawĩa kwa Akenya. Na ũwau wa kalaza nĩũendee na kũthĩny'a Akenya kauntinĩ 11, ĩndĩ silikalĩ nene na ya kaunti siũthĩnĩka. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalĩvũ tũkũmanyĩthye, na ĩndĩ nĩvatonyeka ngusanĩsyo sya kũthimana vinya katĩ wa ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya Kitui kũkaendeea kwa kavinda, ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩno, Doctor Julius Makau wa Malombe, kwenda ũtongoi wa mbunge ya Kitui vamwe na amemba mayo ala manavũa silikalĩ yake na kwenda kũmwĩkya nza minista wa kĩnandũ Peter Mwacha kwĩsĩla mũtalatala wa impeachment kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ya wanda ũndũ manavũa silikalĩ yake kĩtaanĩ ĩvindanĩ yĩu, kũmwĩtya ũekeo nĩ kana kũthũkũma kwa vamwe. Kĩĩ nĩ ĩtina wa mũtalatala ũsu kũvalũka mbungenĩ ya Kitui, vala Malombe waweta kana kwĩnũkw'a kwa minista wa kĩnandũ kwĩthĩwa kũnaĩkĩie kaunti ya Kitui kĩvindunĩ kĩnene kwa mavĩtyo mate na ũito, vala ũkwenda ala manakwete mbau kwĩnũka kwa minista ũsu kwĩtya ũekeo mbee wa ene nthĩ. Onesmus nũkũtwambĩĩa. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwenda amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ala manakwataa mbau kwĩnũka kwa minista wa kĩnandũ silikalĩnĩ yake na kũũngama itaanĩ kũtanĩthya awanda kwa kũvũa silikalĩ yake kwa kĩla aweta kana ta manombĩĩsya minista ũsu mavĩtyo mate na ũito na nĩmaĩle kũũngama wandanĩ o ũsu kwĩtya ũekeo no kana mathũkũme kwa vamwe. Andũ manasya nyie vaa nĩ nyie. Kyasya asyĩvũe nasya nũkwĩnũka wĩnũka kĩoko. Vaendwa, vaendwa, ũnasya wĩ na andũ 60, watiwa na mũonza. Mũkwĩw'a? Yu nĩtũvikie vandũ asya, yu kĩla twaĩlĩte kwĩka nĩ kũkwatana tũthũkũme yĩmwe. Kĩa mũndũ asya nĩneekewe. Ethĩwa naneeneaa vandũ kĩtaanĩ, thioma kĩtaanĩ kĩu wamba ũkũneenea vu kĩkaĩsa kũka. Nũndũ twaema kwĩ kũu, nũkũsyokela ĩngĩ ũnĩ, na ũnĩ ũsu ũngĩ, na ũsu ũngĩ ũngĩ. Malombe nĩwaweta kana no avasomie ĩsomo ĩnene na no mũvaka ũekeo wĩsĩle wandanĩ vate kũekeanĩa maovisinĩ no kana ndaĩa yoneke. Ĩndĩ oyu ndwĩsĩ saa ingĩ kwĩawa eka maũndũ mekĩke nĩ kana andũ moĩve na mesoma. O, ĩĩ, na metavw'a. Ũla makwenda ũtavw'a. Kwoou kĩu nĩkĩnatũĩthisye. Kĩĩ nĩ kumana na mũtalatala wa kwĩnũkya minista ũsu wa kĩnandũ Peter Mwĩkya Kilonzo kũlea kũsyaa matunda, vala savalĩ yake ya kwĩnũka ĩnaatĩĩe ĩtina wa kũkosekana kwa namba mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Ĩiweta mavĩtyo ala minista ũnakũnanasya namo maĩ na ũito wa kũmwĩnũkya. Ĩndĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ala manakwataa mbau kwĩnũka kwa minista ũũ nĩmaĩle kwĩtya ũekeo nũndũ nĩmanombĩĩsye minista ũsu mavĩtyo mate na ũkũsĩ wa kwĩana vamwe na kũvaka silikalĩ ya kaunti ya Kitui kĩko. Na County Assembly, wakati walisema wanataka toa waziri wetu wa fedha, tukakaribia sikukuu, hata sasa hii sherehe hatungefanya kwa sababu kuna kitu inaitwa code ambayo huko Central Bank huwezi change overnight. Na pia tuliangalia makosa, tukaona Shida ilikuwa pesa ambayo inatolewa mahali ambao wataalamu walisema hata ikikaa hapo hatitatumika mwaka huu. Waziri wa fedha na gavana wanaruhusiwa kikatiba hiyo pesa itengewe vitu vingine ambazo watu wanahitaji. Ngusanĩsyo isu syumanĩte na mwako wa Bunge Towers, vala vakwakwa maovisi ma ma MCA, vala ũkava wa silikalĩ ũnendaa kĩmanza kĩmwe kya mbesa kĩla kĩvathĩĩtwe mwakonĩ ũsu itũmĩka vatanĩ ũngĩ mbee wa kwĩtũngĩĩa, kĩndũ kĩla ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui waleanile nakyo, na vau vauma ngusanĩsyo na kũete vyũvĩ mũvaka mũtalatala wa kwĩnũkya minista ũsu wavikywa mbungenĩ ya kaunti ya Kitui ĩndĩ walea kũkwata namba nene ya kwĩnũkya Mwĩkya. Hiyo ndio ilikuwa shida kubwa. Ile ingine ilikuwa ile tunaita kũthumbĩĩa. Ve kĩtumi kĩla kĩnene, ila ingĩ syosawa ithumbĩĩe nĩ kana vatw'ĩke kĩndũ kĩĩ nĩ kĩnene mũno. Lakini waikunĩkĩla nesa, nũkwona ti kĩndũ kĩtuma wĩka kĩndũ kĩtawa impeachment. Kĩndũ kĩtawa impeachment nĩ kĩthũku. Na nĩ mbaa wavuta mũndũ kũte kũ impeach mũndũ. Wa impeach mũndũ kĩsiasa, mũndũ ndamba kũũngama 2027 ũka impeach mũndũ ũyũ, nũndũ wĩao wĩkale myaka 10 ũtekũũngama. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee na maũvoo makonetye ũteti, MCA ala manyuvĩtwe na kyama kya kĩũteti kya Maendeleo Chap Chap mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ nĩmamwenda mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, aeke kũneenea maũndũ ma kyama kĩu nũndũ ti memba wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Ĩngĩ nĩmaelesya kana kyama kĩĩ nĩkyatetheeisye mũmbunge ũkwosa kĩvĩla na ndaĩlĩte kwĩthĩwa na kĩvũthya kwakyo maithingĩlĩĩla mayĩsa kwĩtĩkĩla o na vanini kyama kĩĩ kĩkũnzwe na kũkwatana na kyama kya UDA, mayasya nĩ kĩmwe katĩ wa syama ila nene Ũkambanĩ. Dan. Kwĩsĩla kwĩ ũneeni wa vamwe kwĩ aandĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ma MCA ma kyama kya Maendeleo Chap Chap kuma kauntinĩ ĩno nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, ũla ũnawetaa kana kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap nĩkyaĩlĩte kũkũnzwa na kũkwatanw'a vamwe na kĩla kĩngĩ kya kĩũteti kya UDA, ũla maleana naw'o, maiweta kana kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap nĩ kĩnene ta syama ila ingĩ sya vaa Ũkamba. Ndendaa kwasya ithyĩ ta andũ ma Maendeleo Chap Chap, we have never discussed anywhere twasye kana kyama kitũ no kĩkwatanw'a na kĩngĩ. Na nĩvo tũkwendaa kwasya kana ala meũneena measya kĩĩ kitũ kĩkũnzwa kĩkwatanw'a na kĩngĩ, tĩmea maina capacity ka ũneenea kyama nũndũ they are not members. Na makenda tũneenee issue sya kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap, the party is open. Just come, you are welcome. Tũũthokye kyamanĩ nĩ kenda wĩmbw'e wĩ na ũweso wa kĩsheria wa ũneenea kyama kĩu. Kwoou nendaa kwasya mũndũ ũte mũombe ndaendaa ũmbanonĩ wa ombe, nũndũ aendaa ũla wa mbaĩ ĩla yake. Kwoou nendaa nasye, ithyĩ ta kyama, twĩenda kwasya nĩtũkũũngama na kyama kitũ nĩ kenda tũkũne wĩa ũla taĩtwe nĩ ũtethya. Yu nĩmamwenda mũmbunge ũsu wa kĩlio mbunge kya Mwala aseũvye kyama kyake nĩ kenda ethĩwe na ũthei wa kũneena ngewa syĩũkonĩa syama. Na nĩkyo ngwasya kana akenda tũneene ndeto isu, no oke kyamanĩ, akalika kyama. And for your information, asũngũ maasya, "Never despise a bridge that you have ever crossed on." The same, same kyama ĩ kyamũsponsor athi mbunge ya national. Na nũndũ kyama kyu kyamũnengie ticket athi mbunge ya national, no ũseo ũkatũnga back to whoever assisted you. Kwoou nendaa nasye, syama ila main sya Masakũ nĩsyĩsĩkĩe, syĩsĩkĩene. Maendeleo Chap Chap nĩyĩsĩkĩe, na Doctor Alfred Mutua nĩ mũtongoi wayo. Kĩla kĩngĩ kĩtawa NARC na ĩ kya Ngilu. Nendaa nasye, ĩla tũũneenea ũvoo wa syama, emba mũndũ ũkwenda ũneena syamanĩ mũno mũno, aende aseũvye kyake nĩ kenda alike katika list ya ma party leaders, wĩthĩe yu no maneenete that forum. Ĩvindanĩ yu, nĩmaendeea na ũkwata mbau syĩkalo sya kũete vamwe atongoi kuma Ũkambanĩ, ila syĩthĩĩtwe siitongoew'a nĩ minista mũveanĩ wa ũthũkũmi na mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap, Doctor Alfred Mutua. Nĩtũnoonie mũtongoi waitũ ũla ũkwĩtwa CES, Doctor Alfred Mutua, ena kĩndũ kĩseo mũno kya kwĩta Akamba mũkutano nĩ kenda maneene ta mbaĩ na maineena ta nyũmba ĩmwe. Na nĩvo ngwendaa osa mwanya vamwe na timu ĩĩ, tasye kana that is the way to go. Nũndũ ndilingete mbova ĩkalũma ĩnyaĩĩkaw'a na nzũma ĩmwe. Na yu nĩ kenda ithyĩ na youth tĩmaũnyaĩĩkw'a na nzũma ĩmwe. Tendaa tasye mĩkutano ĩsu nĩkwenda mingĩ, ĩmwe ĩvatonyeka yĩtwe ĩngĩ everywhere. Ũmbano ũla waĩ wa mbee ũnaĩ vaa Manzoni, tũnoonie ũngĩ wombano vaa vetawa Bomas, na no twenda ũmbano ũngĩ wĩtwe katika sub location, katika sub county o ingĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ithyĩ ta Akamba nĩtũtonya ũneena na wasya ũmwe. Ũũ nĩw'o ũnaĩ ũneeni wa mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka. Without any fear of contradiction, it is the intention ya President that twama tũũ twa mũthemba wa twama tũũ twa mũtũa twaĩle ũkũnzwa, nũndũ they represent nothing but the same tribal politics ila twenda ũ run away from. Lakini ti kwĩthĩa kũũ kũmwe kwĩ vaa na kũũ kũla kũngĩ kwĩ vaya. And therefore, if Mutua doesn't heed to that, then obviously that decision is not within my hands alone. It is a decision to be made by our party leader, who is the president, and who is also his appointing authority. Na nĩmũnoonie Musalia, the direction he took, I would want to advise the others to take the same route. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki asya kana mũvango wa silikalĩ wa kũseũvya mawĩa nĩũendee na kana silikalĩ nĩĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya mũvango ũũ nĩwakalaatwa na nĩwaete mawĩa maingĩ kwa Akenya. Silikalĩ ĩngĩ yasya nĩyĩendee kũseũvya mawĩa nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũthũkũmi wa public service vamwe na maũndũ ma ũsesei, security agencies, o ũndũ ũmwe na ũkwatĩanĩa na atandĩthya ma kĩmbene kũseũvya mawĩa. Nthĩ, nzĩa ila ingĩ silikalĩ ĩkũweta ta yĩendee kũseũvya mawĩa nĩ kwĩsĩla mũvango wa affordable housing na wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko wa Climate Works. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla ũtongoi wayo yĩ mũvangonĩ wa kũseũvya mawĩa kĩthitonĩ kya kũkalaata na kwongelanga namba ya Akenya ala me mawĩanĩ me kĩtumi. Akyumbũla ndeto ithi, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki eweta ũũ nĩ kwĩsĩla kũseũvya mawĩa nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ na mĩvĩa ya ũsesei yĩ ngwatanĩo na mĩvĩa ĩngĩ ya kĩmbene, na vala amũika mbee wa 160,000 maminĩte na ũkwata mawĩa nthĩnĩ wa walany'o wa waki wa nyũmba sya ngalama nini, wenda affordable housing, o vamwe na angĩ 200,000 makamina ũkwata mawĩa kwĩsĩla mũvango wa kũkita kuma nzeve. Kazi kwa ground. In the public sector, by expanding or enabling the private sector to have more openings. A job doesn't have to be the permanent and pensionable. That's one type of a job. A job is a job. I have seen some people trying to ridicule the young people, the 160,000 young people now engaged in the housing program, saying these are temporary jobs. What will happen to these young people when the projects are over? If we can engage 200,000, 300,000, 500,000 young people for the next 2, 3, 4 years in this program, as opposed to them staying idle, we will have gone a long way in getting jobs for the people of Kenya. And by the time that program is over, we will have devised the next program for short-term, mid-term, or even long-term jobs. O ĩngĩ, mũnini ũyũ wa president eweta Akenya mbee wa 200,000 nĩmaminĩte na ũkwata mawĩa nthĩ sya nza, na vala ĩtina wa kũtwaĩĩsya wĩtĩkĩlano na nthĩ ingĩ, mbee wa Akenya milioni 1 nĩmekwatĩw'a kũkwata mawĩa. We are encouraging as many young people as possible who get opportunities and have energy and qualifications to work outside Kenya to go and work anywhere in the world. In that respect, we have already signed bilateral labor agreements with six countries: United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, United Kingdom, Germany, and Austria. We are engaged with a number of other countries towards concluding bilateral labor agreements from the United States to Canada to Angola to Bahrain to Serbia. O ĩngĩ eweta silikalĩ nĩseũvĩtye myanya 1450 nthĩnĩ wa mĩtandao kĩla wodinĩ nthĩnĩ wa kaunti syonthe syĩ 47, nzikaĩonĩ sya kũmanthĩa amũika mawĩa kwĩsĩla mĩtandao. We are also investing in creating jobs in the digital space through Kazi Mtandaoni, the ICT hubs, but also engaging especially the creative economy space to create jobs of content creators and other jobs, including in business outsourcing, business process outsourcing, and so forth and so on. And going forward, we will be making progress reports on how many jobs the digital space is providing to Kenyans under this administration. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Ũmũnthĩ nthĩ syonthe sililikana mũthenya wa maũwau ala matanengawa ũito. Kaunti ya Kitui nĩyĩendee na kũkitana na ũwau wa kala-azar, ũla ũkonanaw'a na ũkya na ũendee na kũthĩny'a na kũaa andũ nthĩnĩ wa kaunti 11 vaa Kenya. O na kũtw'ĩka ũwau ũũ nĩũwaa kwa kĩlungu kya 50, ũũ ndũkwoneka ũithĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ nene o na ĩla ya kaunti. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Mũthenya wa sua nĩ mũthenya wa ũlilikana na kũneenea maũwau ala methĩawa matakwatĩĩwe mũno nĩ silikalĩ, na ala methĩĩtwe maũmanyamasya ene nthĩ maũndũ makonetye ũiiti. Kwa kĩĩ nĩtũũkunĩkĩla ũwau wa kala-azar, ũla nĩ ũmwe katĩ wa maũwau aa, na ũla nĩ ũwau ũetawe nĩ masunzuma ala matũaa ngamĩlenĩ, kana female sandflies. Na vala ene nthĩ, na mũno ala me mũvakanĩ wa kaunti ĩĩ na ĩla mũtũi ya Tana River, ĩla yĩsĩwe mũno kwa ũĩthya wa ngamĩle, mawaa ũwau ũũ mũno, vala methĩawa na ndalili sya kwimba mavu, kũua manyũũ, kĩmosa kingĩ, ũvyũvu mwingĩ mwĩĩnĩ, na maema ũkwata ũiiti kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa 100 mavikĩaa kwasya mathayũ. Nĩ mathĩna manene nũndũ ĩvinda yu ndũthũkũmĩa kana. Wana wendaa sukulu matĩaa nũndũ wa kwĩthwa twĩ na vinya, ũndũ tũthũkũmĩa wana ũkathi sukulu. Neekĩ na kana kanini, neekĩ ka myei 5. Ũtu wanyaĩkie ko ngena myei 8. Wakwaru mũtwe, ũkĩthwa ũru wa manyũ, ũkĩthwa ũrĩw'a mbevo, wona kwatuka, ũkĩthwa wĩtetema ũtetema mbevo. Ũkĩthwa wĩ kĩkũnũ, ũkĩthwa wĩw'aa ndaa kĩla mũthenya. Natwawa Kyuso. Nathi nathimwa none na kala-azar, lakini weethĩa mo ti ta makwona nesa. Na wĩthĩĩtwe nakũna vandũ vaa natwawa Mwingĩ. Mwingĩ nakiitwa vandũ va mwei ũmwe vau, natwawa Kauĩ. Navo nathi nakiitwa kyumwa kĩmwe, nasyokwa Mwingĩ ĩngĩ. Na naũka. Naũka nekalanga vau vandũ va kyumwa ĩngĩ. Nasyoka nanengane kĩla ĩthangũ. Ngalama yaĩ anga ngili, anga nĩwangwa ngili 30. Kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya awau ma ũwau ũũ nĩ syana nini, vala ũwau ũũ wĩkathĩĩaa mũno ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Mathĩna ala meĩ vo wĩsĩ nyie ve wĩa naĩ nĩtethya kwanza na kũthi kwema ta vaa ta vala nĩvie masaa ta 9 ndithi. Nĩvika vola ngũthũmũa. Naendie thivitarĩ Kyuto. Nauma Kyuto nathi Mwingĩ. Nauma Mwingĩ nathi Mĩvukonĩ. Nauma Mĩvukonĩ nekala mũsyĩ kuma mwei wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Natũngwa thivitarĩ mwei wa 11, 2020. Nathi thivitarĩ Kyuto ĩngĩ. Nathi Kyuto neewa nĩthi ngeka operation. Natũngwa mũsyĩ. Nathi Ũkĩthi ngua manyũ. Ũkĩthwa ndikua kĩndũ ona lita 5 ndikua. Nĩw'aa mwĩĩ ũte na vinya vyũ. Ũkĩthwa nĩ ĩvu ĩnene. Nathi Kyuto naendie nandĩkwa ũkoma. Natimĩtye vandũ thanthatũ. Vala maĩ maingĩ maĩ ma kumana vaa kĩthekanĩ kĩmwe vaa. Twendetwe akianĩ, twendetwe matũinĩ, twendetwe. Ala maingĩ twĩ namo na maku. Ũneenea kyathĩnĩ kya ũtanĩa mũthenya ũũ kĩla kyatwaĩĩswe mũsyĩnĩ wa Kitui, ngavana wa kaunti ĩĩ Julius Makau Malombe nũwetie mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ ta ũyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana amwe ma maũwau nĩmasiĩĩwa, ũndũ ũmwe na kwongelangwa kwa masivitalĩ, ũndũ ũmwe na ndawa sya kũiita maũwau aa methĩĩtwe molĩte. Katika kile ward, tutakuwa na hospitali where some anti-snake venom na madawa mengine ambayo yatapambana na hii magonjwa ambayo yalikuwa yamesahaulika yanawekwa. Yu wa Kitui 2013, nethĩie sivitalĩ wa Mwingi wĩ Kĩlai. Vate kĩndũ. Na twaũseũvya, twakũnĩĩa. Na Sila no etĩkĩle, na atumĩa, aheshimiwa ala maĩ vo, mbee wa milioni 500. Vaa Kitui, tũyavekĩte ona 100. Vaa Kitui. Tweekĩa ku. Na mũndũ ũngĩ akyũka na katata. Kesya, "Sivitalĩ yakwa, yakwa." Ĩla tũnamĩseũvasya, ũnaĩ va? Na ĩla ĩnatw'ĩkĩte Kĩlai, watwĩe va? Kũripota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Maũvoo asu ma Lina nĩmaũtũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkũka ĩngĩ. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwa ĩtonye kũu. Na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Embu nĩendee na kwĩkĩa kĩthito ĩsesonĩ ya kũnengane nzanzo ya kũkitana na tũlinyũ twa HPV, lakini ngewa ĩsu nĩngũnengeleelya, yendee kũw'a nĩ Caleb, nĩngũnengeleelya. Twĩsonga na mbee, ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwa atandĩthya ala me na mĩtuo wa, kana me na mũtuo wa kũthokoany'a mawĩthyũlũlũko sokonĩ wa Tala, ala kwa ĩvinda methĩĩtwe mayĩkya kĩko, kĩtumbo na kũvw'ĩka mũtaũ kana mĩtaũ ya kũvĩtya kĩw'ũ, ĩla kwa oyu mbingĩ ĩkwoneka ĩlindĩkĩte. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisa mũnene ũla ũngamĩte wadi itano sya Matũngũlũ, Cosmas Ngula Masesi, vala aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wake waweta kana ũla ũkwatĩkana nũkwĩthĩwa ayosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao aithingĩlĩĩla kaunti ya Masakũ nĩnenganĩte maviva ma kũĩkya kĩko kĩu, ala nĩmo maĩlĩte kwĩthĩwa maitũmĩwa. Boniface nũkũtũelesya. Cosmas Masesi elesya kana soko ũyũ wa Tala nĩwĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ ma ĩko kũnyaĩĩka, na kĩĩ nĩ kwĩthĩwa aingĩ ma ene nthĩ ala makũna maviasala kĩvathũkany'o mena mĩtuo ya kũlengany'a mavuti kĩla vandũ, na aingĩ kũlea ũtũmĩa matangi kana maviva ala maiĩtwe kũndũ kĩvathũkany'o kwa kwĩkĩa mavuti kana takataka. Ngewa ya ũtheu Tala, nĩtwĩsĩ kana Tala is a very busy market. Nĩtwĩthaa na mawa ndũnyũ elĩ, wa kelĩ na wa katano, twice per week. Nĩenda ũkũlya mwene nthĩ tũtetheanĩsye kwĩkala Tala yĩ ntheu, nũndũ ĩko yingĩ yĩ mĩtaũnĩ no ithyĩ twĩkĩĩsya vu na twĩmũnengete bins. Na nĩtwamũnenga bins ona mwekĩa mwĩsũka mũikwatya o mwaki tũtesĩ, ndwĩthĩa Tala yĩũthua andũ. Kwoou ndiũkũlya mwene nthĩ wa Tala tũtetheanĩsye ũtheu wa Tala nũndũ wa kwĩthĩa tĩkalea kwĩkĩa ĩko kũu mĩtaũnĩ. Yu endaa ene mĩkaawa methĩwe na malany'o maĩlu ma kũvetanga na kũia mavuti moo. Aiweta kana ũla ũkwĩthĩwa aithi ũvathũkanu na mĩao nũkwoswa matambya ma kĩ-mĩao, kwĩthĩwa maendee na ũthũkũany'a mawĩthyũlũlũko na kũete mĩisyo mingĩ ya mowau kwĩ ene nthĩ. Tala nũtutaa ũmũnthĩ na ndwĩthĩa mũtaũnĩ usũie ĩko. Ona andũ angĩ, na ndimawona ona ene mahoteli na ene nyũmba ii syĩ Tala. Kĩla mũndũ no ũseo akamantha ũndũ kũ dispose waste wake, nũndũ ithyonthe twatw'ĩka twĩ empty kũu mĩtaũnĩ, tũi ĩvinda ona ĩmwe tũkethĩĩlwa Tala mĩtaũ itũ yĩ ntheu. Kwoou kĩla mũndũ ethe na wĩkany'o ũũ, ose ũkany'o ũsu wa kana twesa ũkwatya ndwĩkĩa o syĩndũ mũtaũnĩ, then mwĩao nũwosa mwanya ũla waw'o, nũndũ o naku ndwĩ na right ya kwĩkĩsya syĩndũ mũtaũnĩ. Ĩtambya yaweta metwaĩĩsye isionĩ kĩvathũkany'o sila syĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, na ĩngĩ o na kwaĩlya masoko ta soko wa Malaa kũla atandĩthya mate na kũndũ kwa ũtwaĩĩsya maviasala moo, no kana kũĩkĩĩthya kana kwĩ na mũvango mũseo wa maũndũ ma ũtandĩthya. Tũnaĩ Malaa o mĩtũkĩ. Twasisya issues wethĩa vaina dustbin, na nũnaneenaa manager ũyu ambĩa by Monday latest dustbin ila ilĩ tũnathanie Malaa nĩsyĩntha syĩ vau. Na issue ya kĩwanza kya mwene nthĩ kana marketplace ya Malaa nake governor is aware. Kwoou no maendee na ũsisya ũndũ meũ fix budget vandũ. Tũmanthe ũndũ mwene nthĩ wa Malaa ũtonya ũkwata vandũ va ũthũkũmĩa nĩ mauma lelũ, nũndũ mwasisya mwana ĩpo ongelekile jam. Ngalĩ syũngamaa ũkethĩa syĩ nthĩnĩ wa lelũ, na nũseo ikamanthĩwa vandũ ũtee nũndũ wa parking, na tũi create some sanity within the stage. O ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ na atanĩthya kũendeea na ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma maviasala, ayathana kana silikalĩ ala makwatanĩtye ĩngĩsĩka na mũno ĩvindanĩ ya mbua. Ĩla bins sitũ syausũa twĩemptyaa anytime, so ndiũkũlya mwene nthĩ tũtetheanĩsye kwĩkala Tala itũ yĩ ntheu. Cleanliness is next to godliness. Kwoou tĩkalya Tala itũ yĩ ntheu, wĩthĩwe na investors nĩmaendeea na ũka mũno. Na ti kĩndũ kya mũndũ ũmwe, nĩenda nĩmũkũlye ĩthe collective responsibility ya kĩla mũndũ. Tũhakikishe Tala kana yekala yĩ ntheu. Ngalĩko ĩla itũ ta administration nĩtũũsukuma mũno vyũ, na tũiendeea na ongela workforce. O twĩsĩ kana ĩla program ya governor ya Safisha Mtaa na Mama yĩ o vakuvĩ, na ndĩthaa ĩtũtetheesya mũno, na twetha na andũ aingĩ, nĩtwĩkalasya soko itũ yĩ ntheu mũno vyũ. Kwoou o tweteelete that program ya governor, andũ ala twĩ namo nĩtũũtũmĩka nesa, wĩthĩe nĩtwekala Tala itũ yĩ ntheu. Nĩtũgradĩie nthĩnĩ ya ward ya North, ĩla nĩsĩ yĩ na issue ingĩ pending ta sya Kagulu Dam, na governor is very much aware, na nĩsĩ kana mwakanĩ o ũũ nĩtwĩthaa budget ya vau. Kwoou mwene nthĩ ethĩwe patient, nũndũ is about a budget, na ĩndĩ budget nĩthaa ndĩenda approvals. Na nĩsĩ governor nũlilikene mũno vyũ. Grading nĩtũtũminie nthĩnĩ ya ward ya Matũngũlũ North, na yu twĩthi Kyelenĩ, na twauma Kyelenĩ, tũende Matũngũlũ West, twauma Matũngũlũ West tũke Tala, then East, then North again. Nĩasya no tũendee na ũsukuma tũsikana no tũkwate machine ĩngĩ kwĩsĩla kũla kwĩ governor, nũndũ ve ward imwe nene ta Matũngũlũ West, wĩthĩle at least twathũkũmanga mwene nthĩ nĩ ya malelũ ala metha manathũkie ĩvinda ya mbua. Na ĩndĩ o ndiaa mwene nthĩ kana ĩ grading ndĩsa ũkomania ward yonthe mũthenya ũmwe kana one. Twaenda round ĩmwe wĩthĩlaa we are giving every ward 7 days. So no twĩkaile nthĩ ĩngĩ twone kana no twongelange matukũ makavika 10 days, but I want to assure mwene nthĩ kana nĩtũũkũna kĩla kyaĩlĩte, na gavana nũumĩtye syĩndũ sya ũthũkũma. Kĩla kitũ nĩ coordination na kũ make sure twathũkũma nesa. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmathakya mũtalatala mbungenĩ ya Senate mayenda ũkunĩkĩli kũtwaĩwa ũkonia myako ĩla yĩ na maovisi ma silikalĩ kwĩthĩwa ĩtakĩtwe kwa nzĩa ĩla ĩtonya kũmatetheesya ene nthĩ ala mena mamutha me mwanya. Kwa kĩlungu kĩasa yu, andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩmethĩĩtwe mainyamaĩka kũkwata ũthũkũmi maovisinĩ aa kwa kwĩthĩwa vate na lift vala manengane kĩlungu kya myei ĩlĩ vata ũũ kũthĩnĩkĩwe kana matwaisye maandamano kũvinga maovisi asu. Angela. Andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya vaa kauntinĩ ya Mombasa no maendee na kũsukumĩĩsya silikalĩ ya kaunti na ila nene kũĩkĩĩthya kana myako mĩnene na ila yĩ maovisi ma silikalĩ nĩyaseũvw'a kwa nzĩa ila matonya kũlika vate na isiĩi. Sisi kama walemavu tunahitaji hizo haki yetu. Sisi kama walemavu tunataka haki yetu, tunataka hizo majengo sisi tunaweza kuingia, na hizo majengo kama hazitatengenezwa ziwe accessible kwa walemavu, tunataka ya kwamba hizo mijengo zifungwe, watu kazi katika hizo majengo mpaka wakati ambao hizo majengo zitawekwa ambao ziko accessible. Matongoi nĩ makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmalalamĩkĩa kana kwa kĩlungu kĩasa nĩmethĩĩtwe mainyamaĩka vanene kũlika nthĩnĩ wa myako ĩĩ nĩ kumana nayo ũndũ yaakĩtwe, ũndũ ũla makũweta kana nĩmethĩĩtwe mainyamaĩka na kũtiwa ĩtina maũndũnĩ ma kũkwata ũthũkũmi maovisinĩ ma silikalĩ. We have made specific prayers to the Senate that they should institute an inquiry into the status of accessibility of buildings in Mombasa, like the commission did, and to recommend to the Housing Department and the Mombasa County Government to ensure that those buildings are worked on. Our request around recommendation is that it must be timely. So you should not just recommend that make this, but there must be timelines on when their recommendation is supposed to come. Tumepeleka petition kwa Senate Na kama hizi zote hazitafanya kazi, itabidi basi tutaweza kuenda kupeleka kotini ili ya kwamba tuone kama pia kotini labda tutaweza kupata sisi walemavu haki yetu huko. Kwa hivyo, tunaamini ya kwamba sisi kama walemavu tunahitaji services. Nĩmakũweta kana nĩmethĩĩtwe maimaĩkwatya endwa moo kana andũ ma ngoo ya ũlau na ala mamakuaa kavindanĩ kala makwenda kũkwata ũthũkũmi maovisinĩ ma silikalĩ nĩ kumana na myako mbingĩ kwĩthĩwa ĩte na lift kana ĩtakĩtwe ĩsingatĩte andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Na sisi kama walemavu tunahitaji services ambazo we don't struggle, hatu struggle kupata hizo services. Tunaenda tu na tunatembea kama mtu mwingine yoyote yule, na tunaenda tunagonga ofisi, tunaingia ndani bila kusumbuka, mtu kukushikilia ama kubebwa kwenda kwa hizo ofisi. Kwa hivyo sisi kama walemavu tunataka hizo majengo zikuwe disability friendly. Yu nĩmatĩsye kũvinga myako ĩĩ na kũthakya ĩkoani kotinĩ ethĩwa vata ũũ yĩvikie kũthĩnĩkĩwa kwa kĩlungu kya syumwa ilĩ, vala ingĩ mathakya petition kwĩ mbunge ya Senate kwĩkĩa ũkunĩkĩli na kũmanza ũndũ makũthĩnĩkĩa vata ũũ kwa mĩtũkĩ. Any commitment undertaken by any public institution should be addressed within a specific time, and our demand is that 2 months from now, the Senate should find a way that those buildings would be accessible. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ ungu wa Devolution Civil Society Organizations Working Group nĩmathana kũsukumĩa kũvetangwa kwa basarĩ sya kĩsomo ila inenganawa nĩ ayumbe NGCDF na ilovia sya NGAAF ila inenganawa nĩ ndongoi sya aka, mayasya kana ilovia ii syĩ ũvathũkanu na mĩao. Nthĩnĩ wa ũneeni na andĩki ma maũvoo, makundi aa nĩmakanie ayumbe maikeke mĩvango ya ilovia ii mwakanĩ wa silikalĩ tũendete, nũndũ kũu nĩ kũtũla mĩao ethĩwa vai ũvĩndũku wa mĩao kwĩtĩkĩlya ilovia ii. We are making a statement. Okay, he's starting then me. This statement is being issued on the issue of abolition of CDF. And constitution funds such as the National Government Affirmation Action Fund and the National Government Constitution Development Fund must be abolished immediately. These resources should be redirected to the county governments and improve service delivery straight to devolution. CDF and these other funds are undermining devolution. The constitution is very clear. We only have two levels of government, the county and the national. Constituency is a unit of representation. MP's office have no administrative structure that is good enough to manage public resources. So we are saying, let members of parliament remain with the sole responsibility of oversight, representation and legislation. We are also saying any individual serving in the public office who does not meet ethical standards outlined in the chapter 6 of the Constitution of Kenya should be immediately relieved of their duties and subjected to investigation. Furthermore, all public institutions responsible for enforcing accountability and justice, including ethics and corruption, the judiciary, the Auditor General Office, the Office of the Budget Controller, and the Kenya National Commission of Human Rights, the Commission on Administrative Justice, the National Gender and Equality Commission, NGEC, must be adequately funded and strengthened to ensure optimal performance, because we have realized the state is weakening them by underfunding them so that they don't perform their function as they are. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana nthĩ ya Kenya nĩyumĩtye kũnenga Akenya kĩsomo kĩla kyaĩlĩte na kĩkwendeka nthĩnĩ wa mawĩa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Aineenea kũya mũsyĩnĩ wa Cairo, nthĩ ya Misili, Mũsumbĩ Ruto easya kana mawĩa ma matukũ aa menda andũ mena ũmanyi na ũtũĩka ũkũendany'a na andĩkani mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o, na vena vata wa kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kya vaa Kenya nĩkyeethĩwa kĩtonya kũnengane maũtũĩka aa. And earn a living. Tutalinda katiba mpya. Na ukipenda Kenya, ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. We have hired an unprecedented 76,000 teachers today to make sure that our children in school have men and women to teach them. We have aligned our competence-based curriculum appropriately, In fact, we are completing the transition next year to grade 10. Our new funding model has now made all the universities that were almost collapsing, that were almost bankrupt, now they are standing on their feet. We are now spending 650 billion shillings every year for the teaching, training of our children from ECD through primary, through secondary, through the TVETs, to our universities. For Kenyans to work across the world, it's very important that we have the right quality of education and training. If there is one resource we have as a country that is more precious than any mineral, it is more precious than gold, silver, oil, all of them put together. It is our human resource. We have a culture of hard work. Kenyans, wherever they are, and I have been to many countries. I have been to many countries in Africa. I have been to many countries in Europe, America, and the quality of Kenyan human capital, the quality of Kenyan labor is outstanding. Every president I meet, they tell me Kenyans require the least supervision in what they do. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmotũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ na tũyũka na maũvoo angĩ. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3 na Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa wa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatĩa Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatĩa Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1540, ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ĩyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025, kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Nĩtwasyokethya silikalĩ, ũkunĩkĩli yu wĩonany'a kana aka kenda nĩ matiawa nĩ thayũ kĩla mũthenya vaa Kenya kumana na kanza ya nzĩa ya ũsyai, na angĩ 3000 namo nĩmatiawa nĩ thayũ kĩla mwaka kumana na ũwau ũũ, ũla kwa oyu ũwetekana taw'o wa kelĩ kũaa andũ kwa wingĩ nthĩ yonthe. Maineenea kũũya Nyandarua kyathĩnĩ kya kũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa kanza ĩĩ, atongoi na ataalamu ala mevikĩte nĩmathuthisye aka kũkwata ũkunĩkĩli wa tene nĩ kana kwĩsianĩa na kanza ĩĩ, maiweta kana ĩlembeta ya Ũlaya nĩyĩendee na kũkitana nayo kwa nzĩa mbaĩlu. Nine women in Kenya die every single day from cervical cancer. Kutoka asubuhi mpaka sasa, we have lost about five women. These are our mothers, our sisters, our aunties, our friends. This is a catastrophe. Cervical cancer, in particular, is the leading cause of cancer deaths in women and second most prevalent cancer overall. Wanawake wengi sana wale wanakufa, wanakufa kwa sababu ya ugonjwa ya kansa. Mimi mwenyewe dada yangu nimemzika last year kwa sababu ya kansa. Kansa yake ilijulikana kama iko stage 4. Hatunge reverse. Si mimi ndio nimesimamia madaktari? Ningekuwa na uwezo, si ningesema daktari wote wakuja wamtibu, sababu ni dada yangu. Lakini sasa ilikuwa imefika mahali hata hatungeweza, hata ningempeleka hospitali gani, haingeweza kuwa reversed. Kwa sababu labda ingekuwa hapo mwaka wa 2018 akuwe screened, angepatikana labda iko stage 1 na tungeweza kufanya nini? Aende treatment. Mambo ya screening, mambo ya vaccination na treatment tunaiweka kwa basket moja. 90% vaccination ya hawa wasichana wadogo. Ati wale wasichana wadogo wako 14 years and below, tukuwe tumewa vaccinate 90% of them in this country. Kama ni mambo ya screening, na ningeomba CHP leo, mukienda huko mashinani, mwende mukitoa kila mtu. Watu waende wapi? Hospitali. About the payment, wamesema matibabu ya cancer is usually very expensive. Unauza ng'ombe, unauza shamba, unafanya harambee. And up to now still it's expensive, but that time mi nilitumia NHIF na ilicater almost everything. But as for now, kuna ka challenge which I believe our CS, as the transition inaendelea, I would request hawa wagonjwa wetu tuko na wao hapa waendelee kutibiwa as you smoothen the transition, waache kuteseka because some are still at home, wanaenda wanaambiwa hawatatibiwa kwa sababu ya the SHA, but we believe utatutengenezea hiyo maneno. Ya kuzuia saratani. Tũsonga na mbee, mũno mũsyaĩĩsya, mũvĩa wa ũiiti nĩ wĩkwatĩw'a kũvetanga kana nĩwatw'a kũveta ĩkoani ya kũsikata Grace Njoki, mũndũ mũka ũla ũnalikĩlĩĩile ũneeni wa minista wa ũiiti Deborah Barasa. Syumwa ilĩ mbĩtu, ũtwi ũũ wanenganwe mbungenĩ nene, vala spika wa mbunge ĩĩ Moses Masika Wetang'ula wambĩĩsye ũneenany'a ĩũlũ wa Njoki, ĩla mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Harry Kimutai, CEO wa SHA Richard Ingasira na mwene kĩvĩla wayo Abdi Mohamed meũnengana maũndũ ma mũtalatala mweũ wa ũiiti wa SHIF, Wetang'ula aiweta kũlea kwĩanĩwa nũndũ Njoki wakuiwe. The question that Honorable Ichung'wah asked, who is the complainant in regard to the lady who was arrested? The complainant is the Ministry of Health. I am answering the question. The accounting officer, we, in the Ministry of Health, we have two accounting officers. One who is here today and another one who is not here today. We are, honorable members, I will want to explain here what steps we took. Let me just explain. One, because what happened was our cabinet secretary was issuing a press statement. Yes. And then we saw some group, we didn't know who they were initially. Wait, wait a minute, wait a minute. I agree. Okay, women. Okay, women. So, from what I have picked from the video, there was no fracas, nobody was injured. And the ministry being a public place, you cannot talk of trespass. If I were you, in the interest of the image of your ministry and the public, I will withdraw that complaint. Order. Now, take your seats. I've given you clear advice. Honorable Speaker. What you do with it is up to you. Honorable Speaker and honorable members, we've heard you. And since the minister is a complainant, we are going to review the case, and if there's need for us to